People, make una come see the downfall of a former bright futured man, Yul Edochie. As bright as his future was, today it has nothing to write home about. The difference is totally cleared. My people, my people, Agadi na my baby. She has made sure say she don take this man, Mr. Yo Yo Yo, to the lowest level. Now, which one wey we go start to talk about? Is it the money begging on TikTok? Is it the Tom and Jerry dancing? Is it Yul Edochie being confused on the medias? Is it Yul Edochie bringing himself out as a fake pastor? Now, which one wey we go talk? Now, which one wey we go leave? Now, one woman wey Yul Edochie follow, na him scatter him life like this. So, as he sees make Edochie being focused, her head e dey where e suppose to dey, because Queen May, she knows what she wants and she is targeting her target. Oga Yo Yo Yo, as he wants to eat his cake and at the same time he still wants to have that cake, something that it can never be. Na the one wey dem say, as Queen May, my people, already you know Queen May stand. It is not something that we are going to be saying up and down. Queen May stand is firm right from day one. What she has believed in, it is what she has always put on the table. No polygamy, zero polygamy for that matter. And as a matter of fact, Queen May, she made it clearly known to Yul Edochie right from day one, the day that Yul Edochie came to the medias and publicized Agadi na my baby and Star Dike. It was the same day Queen May got to know about the existence of another woman, and that was the end of anything intimate between Queen May and Yul Edochie. Queen May is a very, very legit woman. This woman is unique. This woman, her action needs to be applauded. Her action needs to be studied in so many different units and higher institutions in Naija. My people, my people, it is very difficult to find a woman that knows what she wants and goes for what she wants. She fights for a genuine cause, zero polygamy for her side. My people, my people, make una come hear how Oga Yo Yo Yo, Yul Edochie, Ijele Isi Mili, my people. As Yul come finally found out say there is no via he can get Queen May. You guys know very well that Queen May don tighten everywhere. Unlike before, that when he goes out and comes in, he will still get Queen May to talk to. My people, they say now, nowhere. Yul Edochie cannot find Queen May and get her. And Queen May also, she has made it possible for Yul Edochie not to ever see her. Na him dem say, as desperate as Yul Edochie has finally become, my people, my people, this man that you are seeing here, begging every morning, every afternoon, asking for a way that Queen May will listen to see him, looking and involving different people to speak and interfere on his behalf, wey Queen May side dey, without no positive result. My people, Yul Edochie, e don come outside. And this one wey him do, as Queen May saw it, Queen May now finally realized that Yul Edochie should be put a stop immediately. That this one, it has already passed the stage of obsession. This one na another kind of thing. Imagine Yul Edochie, after searching and looking, how he go get Queen May, how he go make sure say Queen May still be that woman wey he once married, the woman that will not respond to him, the woman that will not reproach him anything, the woman that even though he does wrong in anybody's eyes, Queen May will just see it and overlook it. He has been looking for a way to bring back that woman, but Queen May, she don outgrown that stage. It is just a way of her to let Yul Edochie know that the place where she dey now, she has already overcome anything concerning her marriage with Yul. But Yul Edochie, my people, as dem come explain give, na so Yul Edochie, him go tell one of him close friends say he has known a very, very successful way where he will connect to his wife. My people, dem say na so Yul dey call Queen May these days o. Na so dem say Yul dey open mouth dey talk to anybody that wants to hear, "My wife, my wife, my wife." And when he says that, no be Agari na our baby o, no, it is our Queen May. It is our beautiful royal Queen May. Na im Yul Edochie dey open him mouth from jaw to jaw, from end to end. He speaks it out and loud and clear. "My wife do this, my wife is doing this." Just letting the whole world to know that Queen May married to am. Reasons because as im dey see say Queen May, she dey work better work, and then again, Mr. Chris, the MD, he is so much pleased and contented with Queen May's beautiful result based on the business they are promoting. Queen May, she is doing wonders. Na im dem come talk say Yul, he now told his friend that this method he is going to use, he is very sure that Queen May go certainly listen to him, that there is no way Queen May will not listen to him after Queen May must have heard from his own side. My people, e don tey wey Queen May tell Yul Edochie, if Yul, you have forgotten, say do the needful, because when I do my own, you no go like am. Yul Edochie felt Queen May was just saying it. Now, he don dey talk say Queen May must know his own side. That your own side, our beautiful royal Queen May, she is no longer interested. Queen May doesn't want to know wetin be your side, if na red, if na black, how you carry know, how you no carry know, Agari na my baby. It's none of her business anymore. You had time to reflect, Yul Edochie, but you decided to throw everything under the bus. Now, no come dey use brain wan follow Queen May. It will not work. Na like that, Yul Edochie, my people o, im come tell this im friend say im go send Queen May a message. The friend was surprised because he already knows that Yul Edochie, all the messages he has been sending, dem dey bounce back, meaning Queen May block am. But my people, una listen o, Yul Edochie, e don sit down, think, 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 look, look, look. At the end of the day, im come finally realize say im go use the strategy of an email. Hey, my people, yes. Yul Edochie now told his friend that na email wey im go send Queen May. Say Queen May, ah no now, that one, how im go block am? Say im go send am a very, very length, very, very long, wey go talk everything inside. And he knows very well that once Queen May reads it, she will find that Yul Edochie, everything wey im do, he no do am to hurt Queen May. My people, na so Yul dey tell im friend. As information has it, Yul Edochie come dey pour everything for im heart. The things, the highlighted ones wey Yul, people come dey talk say, why is Yul trying to deceive himself? That stage wey e go come outside come dey cry, e don pass o, e don pass. We already knows his real color. Na the time wey Yul come dey tell Queen May for the mail say, any condition wey Queen May give, he go just accept am. But make Queen May please think about the beautiful time wey dem spend together. Say no man wey go stand like this, throw stone, say he never commit, he never just offend him wife, he never err. Say there is no family, there is no marriage wey never get shake of temptation. Na so dem say Yul dey talk o. Say any temptation wey every family get, once they come back, they come back very much stronger. So he believes that Queen May, please, make she just reflect and think of all the beautiful things together, and make she no think about the past. The bygone is bygone. Anything wey im just do wey hurt Queen May, he dey realize, accept his mistake. But what he wants now is amendment. And from his heart, dem say Yul dey write all this one o, im friend just dey look, dey surprised. His friend was just looking and was surprised. You guys know that now Yul has a limited set of friends. And people dey say that one dey surprise. Yul pour everything, dey beg Queen May. Say make Queen May please know say he go be Queen May im number one love. My people, my people, make una see how Oga Yo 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 wan come make Queen May dey just dey think say maybe this man is right. Unto say as they were just teenagers wey dey know each other and they just pass through so many things before God come dey bless them well well, Yul now wan use that way to make May realize that anything wey you dey do, I be the person wey I have always loved you. My people, my people, all these things, e never too late. late make Yul Edochie come outside come dey talk? For my own eye and my own reasoning, Yul Edochie, keep all those words. Keep am when you and Judy Austin una reach 20 years. Keep am for am. For now, Queen May, for me o, I no think say Queen May go even look for a way to reason in such a way that she will be thinking of going back to Yul Edochie. People that knows her very well, they have said it that Queen May, once she says something, na that thing wey she go mean o, na that thing wey she go stick to. And Yul Edochie already he knows, but my people, they say Yul come dey tell him friend say he believes that Queen May go even remember at least the good things wey dem pass through. My people, this matter wey Yul Edochie wan come use now and the way wey Yul Edochie wan make Queen May feel say at least make him just begin dey start to dey think say anyhow, anyhow, he is my husband. E no go work o, e no go work. And that mail wey dem say Yul come dey send Queen May, my people, matter strong. Yul Edochie is expecting Queen May to accept him back. While people don dey talk say it is because of the property wey Yul Edochie eye dey, he knows that as days passes by, the lesser, the slimmer his probability and possibility of setting his eyes and laying his hands on Queen May's property, they become less, my people. That is why Yul e dey try to shoot him shot. If you like Judy Austin, stick to am. My people, my people, wetin wey me I come here be say when Queen May read the email, Queen May, im don talk im mind, im don do am. Una know how Queen May dey do. She no dey talk too much. Na action. The only thing wey dem say dem hear Queen May dey talk na say, Yul, he is overdoing things. This time around, she will make sure that her lawyers work and take legal action. Say Yul suppose to realize by now say there are some certain things he don suppose to even do when it comes to her own side. Na true o, that mail wey Yul Edochie dey send Queen May, normally he no suppose to send am because dem still dey for court process. Una dey see am, Yul Edochie coconut head, e no go agree, e no go agree. Then again, dem go come arrest am. My people, me I draw my curtain here, me I rest my case here. Please kindly like this video, share this video, and subscribe. Join my membership if you haven't. Thank you so much. I appreciate all of una here.